Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua no thiab. Kuv vam thiab cia siab tias nej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Zaj dab neeg ntawm no nws tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm tuaj. Koj hais tias kom muab piav rau ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj tsoom ywg tau mloog laug lub sij hawm. Cov peb ua neej nyob twb xav hais tias ua kom zoo tshaj plaws, tab sis txog thaum kawg kuj tsis tau qhov zoo thiab, yog vim li cas lawm? Kuv yuav muab piav li ntawm peb plaub kwv tij. Kuv yeej yog ib tug tub hlob tiam sis mas kuv yeej hlub kuv cov kwv ntawd kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, nyob li ntawm kuv ces kawm ntaub kawm ntawv tsuas yog kawm kom paub dog dig saib taus xwb, ces kuv cia li yuav poj niam lawm. Vim kuv yog tus hlob, kuv tsis yuav ces yuav tsis muaj leej twg los pab niam thiab pab txiv los leg pluas noj pluas haus, vim hais tias kuv niam thiab kuv txiv yug tau peb tib co tub xwb. Yeej muaj cov muam thiab, tiam sis cov muam yog yug tom qab, ces yug peb cov tub ua ntej lawm. Ces yog li no kuv thiaj tau hais tias cia kuv yuav poj niam es los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd los leg pluas noj pluas haus. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd yeej tsis paub khwv nyiaj khwv txiaj dab tsi na, tsuas yog hais tias xav tau nyiaj xav tau txhua yam, ces txog caij mus ua yeeb, ces yuav tau mus ua teb yeeb. Txog lub sij hawm 9 hlis 10 hli ntawd, ces los ua teb yeeb, ces txog rau lub ib ob hlis ntuj ntawd thiaj tau hlais. Ces yog koj txawj khaws ces koj khaws ua pob, ces thaum twg leej twg yuav koj mam li muag me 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 li ntawd xwb, ces koj thiaj tau nyiaj siv thawm niaj thawm xyoo. Yog hais tias koj tsis txawj khaws ces hlais tsuag tsuag tag lub sij hawm ntawd muab coj mus pauv ua nyiaj ces siv tsuag tsuag tam sim lub sij hawm ntawd ces tag lawm, ces yuav tsis muaj siv rau tom ntej. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, tus tsiaj tus txhu los yeej tsis muaj leej twg yuav li, rau qhov hais tias nyias yeej npaj npaj txaus nyias thiab tus tus txaus nyias noj nyias haus lawm ces txawm koj yuav tu tau los yeej tsis muaj leej twg yuav li na. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv mam ntshai ntshai tsam kuv cov kwv lawv tsis tau noj tau haus, thiab lawv ntshaw daim twg los yog daim twg tshiab lawv tsis tau hnav. Kuv niam txhawj hlob txhawj yau rau kuv cov kwv ntawd xwb. Vim hais tias kuv yog ib tug hlob, ces kuv xav hais tias kuv yuav ua kom txhua yam rau kuv cov me kwv ntawd kom lawv ntshaw yam twg los lawv tau. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los laus lawm, nkawd tsuas yog tus peb loj xwb. Nkawd twb tsis paub hais tias xyov peb yuav ntshaw yam twg rau yam twg. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, txawm yog yus tsev neeg muaj neeg coob los yog yus muaj kwv tij coob, ces yus ua dab tsi los yeej tsis txhawj kiag li na. Vim kuv yog ib tug hlob ces lawv ua dab tsi los kuv yeej ua tau tag nrho rau kuv cov me kwv ntawd. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas cov kwv tij los yog niam txiv yeej tsis paub sib cav sib ceg kiag. Hais qhov twg los hais zoo zoo xwb. Qhov tsis paub sib cav sib ceg nyob ntawm kuv niam thiab kuv txiv qhia peb hais tias yug tau peb ib pab kwv tij xwb kom peb txawj txawj hais lus, es kuv yog tus hlob ces kom kuv txawj txawj coj cov yau. Ces kuv yeej ua raws nkaus ib yam li kuv niam thiab kuv txiv hais. Kuv ho yog tus hlob ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd xub muab nyab rau kuv ua ntej. Thaum kuv tau kuv tus niam tsev los txog mas kuv cov kwv lawv kuj zoo siab kawg nkaus hais tias lawv kuj tau niam tij lawm thiab. Lawv ua dab tsi los lawv yeej fwm kawg nkaus li thiab. Nyob nyob tom qab no, kuv tus kwv nws yau kuv kiag ntawm tus thib ob ntawm kuv ntawd, nws ho mus yuav kuv tus niam ntxawm los yog yuav nyab thiab. Tiam sis kuv tus kwv ntawd nws ho yuav kuv tus niam ntxawm ntawd raug rau thaum lub sij hawm yog lub sij hawm 7 hlis ntuj uas los los nag ntawd. Nyob rau peb txheej ntawd mas yog koj yog ib tug tub ces koj yuav mus yuav ib tug poj niam los koj yuav tsum qhia rau niam thiab txiv lawv pom zoo tag, lawv yog caj Hmoob caj ces zoo, ces niam thiab txiv thiaj li pub yus pais yuav thiab. Ho yog hais tias yog caj Hmoob caj ces twg tsis zoo ces niam thiab txiv tsis pub cov tub mus yuav, ces cov tub los yeej mloog mloog niam thiab txiv lus kawg nkaus. Niam thiab txiv pom zoo hais tias yuav ces li yuav, ho niam thiab txiv hais tias tsis pom zoo yuav, caj ces Hmoob nws zoo li no rau li no, es kom txhob yuav mam nrhiav dua, ces yeej ua raws ib yam niam thiab txiv qhia thiab niam thiab txiv hais. Ces nyob li thaum kuv tus kwv ntawd nws mus tham nws tus poj niam los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej pom zoo tib si thiab. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd mas tsuas yog hais tias mus ko taw xwb, tsis tau muaj tsheb caij li. Tsheb koj vab los twb mus tsis tau thiab vim tej kev me me aiv ib yam li tej kev mus tom teb, nqis toj nqis hav, kev yog kev qhov zeb qhov cav xwb. Zoo nkaus li tej kev mus tua nas tua noog, kab nas kab noog xwb. Ces kuv tus kwv ntawd nws tseem pais coj nws tus niam tsev los yog hais tias kuv tus niam ntxawm ntawd. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas yog lub 7 hli ntuj uas los los nag ntawd tas zog ces nkawd sib coj los txog tsev. Lub zos yuav kuv tus niam ntxawm thiab lub zos peb nyob ntawd mas yog ib nyuag qhov deb tsawv thiab. Ces thaum kuv tus kwv coj tus niam ntxawm los txog tsev, ces nws twb yog ib tag hmo ntawd lawm. Tiam sis ntuj los los nag xov npo li. Kuv tus kwv txawm hais tias, Tij laug, kuv coj niam ntxawm los lawm es koj mus hais seb puas muaj leej twg nrog koj mus hais niam tais thiab yawm txiv lawv paub es kom lawv txhob nrhiav, ib tsam lawv tsis paub ces lawv ho nrhiav wb thiab. Ces kuv txawm teb rau kuv tus kwv hais tias, Ab, ntuj teb tag hmo no ua puas yuav muaj leej twg nrog kuv mus lauj, thiab los nag tag npaum li no thiab. Peb los zoo nkaus li kuv niam thiab kuv txiv peb ho nyob ib nyuag qhov deb ntug zos nyob twj cuab tsawv thiab, ntshe yuav tsis pom qab mus ham leej twg thiab yuav mus thov leej twg li. Nyuaj ces cia kuv mus xwb los tau. Ces kuv thiaj li ib leeg nriav ntaub tiv nag hnav zoj zeeg. Kuv thiaj li tiv nag qawv mus fi xov ntawm kuv tus niam ntxawm nkawd. Thaum kuv mus txog puag tom lub zos kuv yuav kuv tus niam ntxawm ntawd ces twb yuav kaj ntug qaib qua zom zaws lawm thiab. Nyob lub sij hawm ntawd kuv los yeej tsis tau luag li thiab, tsuas yog tias txoj kev fab fab hav zoov hav tsuag mus. Kuv ib leeg los kuv yeej tsis tau luag, tiam sis xav hais tias yog yus tus kwv lawm ces yus yuav ua tiag tau thiab tsis tau los, yog ua dab ua tsov luag, tau luag thiab tsis tau los yus hais tias kom tau xwb. Txawm yuav zoo li cas los kuv ua txhawm rau kuv tus kwv thiab kuv tus niam ntxawm nkawd lub neej. Thaum kuv pais txog ces niam tais thiab yawm txiv lawv yeej hais tias, ua cas los nag npaum no es koj ho yuav maj tuaj, es tsis cia kaj ntug koj mam tuaj los yeej tau. Ces kuv kuj teb rau niam thiab txiv hais tias, kuj tsis ua li cas niam thiab txiv, tuaj tsis tuaj los yeej yuav tuaj kom tag, thiab txawm ntxov thiab lig los yeej yuav tau tuaj. Ntxov tuaj ces ntxov zoo xwb. Kuv mus muab lub xo tag rau niam tais thiab yawm txiv ces kuv thiaj rov qab los lawm. Thaum ntawd twb tsis tau kaj ntug zoo thiab ces kuv tiv nag qawv rov qab los lawm thiab. Los txog ib tog kev ces mam li kaj ntug. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv xav hais tias yog tsis yog kuv tus kwv tiag tiag ntawm kuv xub ntiag ces kuv yeej tsis ua tej yam li no rau kuv tus kwv nkawd thiab. Tiam sis kuv xav hais tias yog kuv tus kwv tiag tiag lawm, yam kuv ua tau ces kuv yuav ua tau tag nrho. txhawm rau kuv cov me kwv ntawd kom tsis txhob tu taum siab rau kuv. Dhau qhov ntawd los ntev tom qab no peb kuj nyob ua ke thiab, tiam sis peb coob coob leej lawm ces thiab peb kuj ho nyob ib nyuag qhov deb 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 tas zog li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj hais tias kom peb nyob ua ke es txawm zoo li cas los peb mam li sib npaj sib nrhiav. Tab sis kuv tus niam tsev hais tias nyob nrog niam thiab txiv nkawd los yeej zoo kawg, tiam sis peb coob coob lawm ces cia wb mus nyob wb es nyob kom deb, kom ze zog dej es thiaj tsis deb deb dej no. Nyob lub sij hawm ntawd wb thiaj tau tshais mus nyob ib nyuag qhov ze tsawv rau ntawm cov zos nyob ze ze dej ntawd. Mus ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsev mus rau ntawm wb lub tsev wb mus nyob mas yog ib qho deb tsawv lawm thiab na. Ces kuv tus niam tsev wb kuj ho tawm mus nyob wb ib nyuag qhov deb tsawv li ntawd lawm ces, ces kuv tus niam tsev wb thiaj cia kuv tus kwv thiab tus niam ntxawm ntawd nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob, thiab nrog cov kwv yau nyob. Tsis paub hais tias xyov lawv muaj lawv teeb meem dab tsi thiab, tsuas yog hnov kuv niam tuaj hais rau kuv tus niam tsev wb hais tias, niam ntxawm ces pub qaib pub npua, ces pub txij li niam ntxawm cov xwb, niam ntxawm tsis kam pub wb li li. Niam ntxawm sawv tsees los niam ntxawm mus pub tsuag tsuag niam ntxawm cov, ces noj tag thiab tsis tag los niam ntxawm muab lub dab npuas khwb nkaus rau hauv av xwb, tsis pub peb cov mus khee li. Es neb yog ob tug hlob neb sim ho nug seb ob tug ho muaj kev chim dab tsi thiab qhov twg tsis txaus siab thiab tsis zoo siab los yog hais tias nkawd ho tsis xav nrog peb nyob lawm thiab, es nkawd thiaj ua li ntawd los yog li cas. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd pub qaib pub npua, ces yeej yog pub tshav puam tso qaib tso npua yos mus ua si. Tsaus ntuj ces mam cuab los noj, los yog sawv ntxov ces mam li los cuab los noj xwb thiab, yeej tsis tau kaw li na. Ces yog leej twg yuav pub leej twg cov ces zov noj xwb. Thiab kuv niam tseem hais tias nkawd pub nkawd li qaib, ces nkawd pub tom nkawd lub cooj es pub hauv nkawd lub cooj xwb. Ces pub tag nkawd mam li tso nkawd cov qaib tawm xwb. Es tsis paub hais tias xyov nkawd chim rau qhov twg los xyov yog nkawd tu siab qhov twg lawm. Es ntshe yus yog niag laus ces xyov tom nco xwb yus twb ho hais tau tej lo tshaj, tej lo tsis yog lawm los xyov yog ua cas. Es kom wb ob tug hlob wb kuj ho nug seb yog tim niam thiab tim txiv los yog hais tias nkawd tsis nyiam niam thiab nyiam txiv es nkawd thiaj li ua li ntawd. Yog hais tias nkawd tsis nyiam no ces nkawd yuav nyob nkawd no los nkawd yeej niam thiab txiv yeej tsis txiav tsis txwv, nkawd nyob los yeej meem nyob, ho nkawd hais tias tsis nyob no los nyob ntawm nkawd xwb. Niam thiab txiv tsuas yog nta tau cuab nta yim rau xwb. Ces yog nyob ua ke ces pheej ua li no ces nws nyuaj nyuaj tas zog li. Es kom wb ob tug hlob wb kuj ho nug nkawd ib los seb yog nkawd nyiam li cas. Ces thaum kuv niam tuaj hais li no rau kuv tus niam tsev wb, ces kuv tus niam tsev wb thiaj li nug kuv tus kwv los yog tus niam ntxawm ntawd hais tias, ua neb yuav nyob neb los yog neb yuav nrog cov laus nyob, es neb muaj dab tsi tu siab rau qhov twg lawm es neb ho ua li ntawd rau cov laus? Ces kuv ob tug kwv ntawd los yog tus niam ntxawm ntawd nkawd kuj teb tsis tau li cas thiab, nkawd kuj hais tias nkawd maj maj mus ua teb ces nkawd maj maj pub nkawd cov, ces nkawd pub nkawd cov ua ntej xwb. Nkawd kuj tsis kam qhia qhov tseeb thiab. Ces kuv thiaj tau hais rau kuv tus kwv ntawd hais tias, yog neb nyiam nyob neb los neb kuj nyob tau, ho cov kwv yau thiab cov muam los yeej loj loj lawm, lawv yeej pab tau niam thiab txiv nkawd kawg. Es neb txhob ua li ntawd mog, neb ua li ntawd ces tsam cov laus tu tu siab, es neb txhob ua li ntawd. Yog hais tias neb xav nyob neb ces neb kuj npaj nqaj ntoos, ces neb ua vaj ua tsev neb kuj nyob neb xwb. niam thiab txiv nkawd yeej tsis txwv tsis txiav na. Ces thaum kuv hais li no rau kuv tus kwv nkawd ces kuv tus kwv thiaj teb hais tias, kuv mas tsis muaj dab tsi yeej xav nrog niam thiab txiv nkawd nyob kawg, tab sis kuv tus niam tsev hais tias twb coob coob lawm ces koj wb mus nyob wb, ces kuv thiaj tau hais tias wb tus tij laug los nyuam qhuav tawm tsev thiab es cia wb nyob xyoo puav tso. Ces kuv tus niam tsev ntawd thiaj li chim, ces nws hais tias yog kuv tsis tawm tsev thiab tsis ua tsev rau nws nyob ces nws yuav tsis yuav kuv thiab. Yog kuv tsis ua li nws hais ces nws yeej xiav txhua hnub txhua hmo rau kuv xwb. Ces kuv yuav tsum tau yoog kuv tus niam tsev ntawd thiab. Kuv yoog kuv tus niam tsev los ntshe kuv niam thiab kuv txiv yuav tu siab rau kuv, ho kuv yuav ua kom zoo kuv niam thiab kuv txiv siab los ntshe kuv tus niam tsev nws ho yuav tsis yuav kuv thiab. Mas yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Ces kuv thiaj li mus tham rau kuv tus kwv nkawd hais tias, yog li ntawd ces koj kav tsij npaj nqaj ntoos es neb ua ib lub tsev neb nyob neb, es kav liam niam thiab txiv nkawd mam nyob nkawd. Cov kwv yau los yog cov muam lawv twb loj loj lawm ces lawv yeej txawj mus nrhiav lawv noj lawv haus thiab. Lawv yeej pab tau niam thiab txiv nkawd kawg lawm. Ces thaum kuv hais li no rau kuv tus kwv nkawd ces kuv tus kwv thiaj hais tias, koj ua tij seb koj puas kam. Tsam no nqaj ntoos los twb mus txiav tsis tau, twb muab tsis tau ib qho luaj li cas. Ces seb koj puas kam ces niam ntxawm wb los nrog niam tij neb nyob hli puav, es wb npaj laib nqaj ntoos wb mam li ua wb tsev no. Ces kuv kuj teb rau kuv tus kwv hais tias los nrog wb nyob los yeej tau kawg, tab sis nrog wb nyob ces ntshe yeej nyuaj ib yam li koj nrog niam thiab txiv nkawd nyob ib yam nkaus thiab. Ces kuv tus kwv thiaj teb rau kuv hais tias, nrog niam tij thiab tij laug neb nyob tej zaum nws ho yuav kheev zog, vim hais tias neb tsawg leej. Ho kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces tseem tshuav cov kwv thiab cov muam coob leej, ces ntshe kuv tus niam tsev nws yuav nyob tsis tau. Dhau qhov ntawd los ces kuv tus kwv nkawd thiaj li so khoom vaj khoom tsev los nrog kuv nyob, thiab cab qaib cab npua los nrog kuv nyob. Peb nyob ua ke tau ib nyuag ntu, ces npaj tau xyoob ntoo nqaj ntoos ua tsev, tau ib lub niag me nyuam tsev rau nkawd, ces nkawd tseem mus nyob nkawd lawm thiab. Thaum nkawd los nrog kuv nyob, kuv yeej rau siab ntso thiab kuv yeej tsis khuv xim kuv lub dag lub zog. Ces kuv kuj nrog kuv tus kwv ntawd wb ib kwv tij niaj hnub mus txiav ntoo, mus muab nqaj ntoos los ua tau ib lub me nyuam tsev rau nkawd ces nkawd nyob nkawd. Ces kuv xav hais tias kuv yog ib tug tij lawm, kuv yuav ua tsum ua txhua yam rau kuv cov kwv. Txawm lawv yuav tsis hlub kuv thiab lawv yuav tsis pom kuv txiaj ntsig los puam chawj, tsuas kuv ua tau rau kuv cov me kwv tag nrho, vim kuv yog ib tug hlob ces kuv yuav ua txhua yam rau lawv. Ho nyob li ntawm kuv tus kwv thib peb, nws kuj yog ib tug kawm ntawv keej thiab nws hlwb zoo tswv yim zoo. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, ib lub xyoos no ces lawv muaj xaiv ib zaug, ib lub zos no muaj ib tug cov tswv zos lawv xaiv tias leej twg kawm keej thiab tswv yim zoo, ces lawv yuav cia mus kawm, thiab lawv mam li ua tus npaj tus xa mus kawm. Ces kuv tus kwv thib peb ntawd nws kuj raug cov tswv zej tswv zos los yog cov hlob lawv xa mus kawm, ces nws kuj tau ib qho chaw zoo kawm lawm thiab. Vim hais tias muaj tswv zej tswv zos, muaj tsoom hlob lawv txhawb nqa, ces kuv tus kwv ntawd nws thiaj tau mus kawm li ntawd lawm. Ces tom qab no tshuav kuv tus kwv ntxawg, tus kwv thib plaub ntawd, nws kuj kawm thiab tiam sis nws tsuas yog kawm nyob rau niam thiab txiv los yog kwv tij pab txhawb nqa xwb. Tsis kuv tus kwv ntxawg ntawd nws kuj rau siab kawm kawg thiab, nws hlwb los yeej zoo kawg thiab. Tiam sis mas twb ho muaj ib tug nyob rau ntawm peb tsev neeg ces twb ho muaj ib tug mus kawm lawm, ces lawv yuav tsis muab lawm ces lawv yuav muab rau lwm lub tsev los yog tias lwm yim neej muab mus. Ces nyob rau thaum kuv tus kwv ntxawg los tias kwv thib plaub ntawd nws kawm tiav. Thaum nws kawm tiav los nws kuj tsis muaj dab tsi ua li thiab, nws tsuas yog los nyob hauv vaj hauv tsev, los nrog niam thiab txiv nyob ua liaj ua teb lawm xwb. Ces kuv thiaj tau hais rau kuv tus kwv ntxawg ntawd hais tias, ua cas koj twb kawm tag es tsis muaj hauj lwm ua los ua cas tsis mus ua hauj lwm es ho los nyob li no, es puas tsim nyog niam thiab txiv txhawb nqa yus mus kawm? Ces kuv tus kwv ntxawg ntawd nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, tij, txawm mus kawm tag los los twb tsis muaj leej twg rub yus mus ua hauj lwm es twb tsis laib hauj lwm ua, es cia nyob tos seb puas muaj hauj lwm dab tsi ces mam li mus ua xwb. Ces dhau qhov ntawd los tom qab ces kuv tus kwv ntawd thiaj tau los hais rau kuv hais tias, tij, nyob los pheej nyob xwb es yog hais tias yog nej pab tau thiab no ces kuv yuav mus kawm nyob rau Suav teb. Ces kuv thiaj nug kuv tus kwv ntawd hais tias, ua yog li koj mus kawm nyob rau Suav teb, koj yuav mus kawm dab tsi? Kuv tus kwv ntawd thiaj teb kuv hais tias, tij, kuv mus ces kuv mus kawm kho tsheb thiab tsav tsheb xwb. Nyob rau thaum ntawd peb lub teb chaws Laus los yog teb chaws Nplog no, nws tseem tsis tau muaj chaw kawm kho tsheb los tsav tsheb li thiab. Yog leej twg yuav mus kawm kho tsheb tsav tsheb no ces yuav tau mus kawm nyob rau Suav teb xwb, rau qhov tias Suav teb thiaj li muaj xwb. Ces kuv tus kwv nws thiaj tau los hais li ntawd, ces kuv thiaj teb rau nws hais tias, txawm peb txom nyem los thiab koj mus tsis tau, niam thiab txiv nkawd tsis muaj los peb mam li, kuv ua tij kuv mam li pab rau koj. Kuv muaj txij cas kuv pab txij ntawd, es yog koj nyiam lawm ces kuv pab rau koj. Ces kuv tus kwv thib plaub ntawd nws thiaj hais rau kuv hais tias, tij, koj hais mas kuv zoo siab kawg nkaus, tab sis tsam tshuav niam tij ne, niam tij tsis pom zoo, es yuav ua li cas? Ces kuv thiaj tau teb rau kuv tus kwv ntawd hais tias, nyob li ntawm koj tij thiab koj niam tij ces tsis muaj dab tsi li, xav kom nej cov kwv zoo ces pab xwb. Tsuas yog koj muaj lub siab qhib hlo ua kom tau ces yeej pab xwb, muaj txij cas pab txij ntawd. Ces thaum ntawd kuv tus kwv ntawd thiaj li tau mus kawm nyob rau Suav teb. Nws thiaj li npaj nws cov khaub ncaws zoj zeeg, tej hnab ev, tej khaub ncaws ces nqa. Ces kuv thiaj tau, thaum ntawd ces peb nyiaj los yeej tsis muaj na, tsuas yog ua ib yam li pas tas kuv hais, tsuas yog muaj cov yeeb xwb. Ces thaum ntawd kuv thiaj tau txiav, kuv muaj ib nyuag pob yeeb loj tsawv thiab, zoo ua ib yam li pob mov su, ces kuv thiaj li nkaum hlo pob yeeb ntawd coj los txiav kiag ib yam rau kuv tus kwv ntawd nqa mus pauv ua nyiaj, ces nws thiaj tau coj mus siv. Nws mus lawm ob peb hnub tag, nws siv tag thaum twg ces nws rov qab los. Ces kuv tus niam tsev wb yeej ua li ntawd rau nws xwb, txhawb nqa nws xwb. Tiam sis kuv tus kwv ntawd nws yeej hlub wb kawg nkaus na. Txawm nws kawm los txog los nws yeej tsis nrauj kuv lub txiaj lub ntsig, nws yeej hlub kuv tam li kuv ua tij. Txawm kuv tus kwv ntawd los muaj cuab muaj yim lawm los nws yeej hlub kuv thiab. Nws yeej hlub kuv, fwm kuv ib yam nkaus li kuv yog nws tij los yog nws niam thiab nws txiv. Peb muaj plaub kwv tij ces peb yeej sib hlub kawg nkaus. Dhau qhov ntawd los tom qab, ces kuv tus kwv thib ib ntawm kuv xub ntiag los yog kwv thib ob ntawd, nws kuj tsis paub hais tias yog ua li cas. Tom qab no kev hlub kev kwv kev tij nrug deb zuj zus lawm. Kuv txib nws thiab hais nws los nws me ntsis cam ncauj, me ntsis mloog nws tus niam tsev hais. Nws tus niam tsev pom zoo hais tias ua lauj ces mam ua, mus lauj ces mam mus, ho nws tus niam tsev hais tias tsis pub mus thiab tsis pub ua ces nws ua yog nkaus li ntawd lawm. Ces peb yeej tsis tshua pom nws txoj kev pab. Los yog kuv ob tug kwv yau ntawd, Nkawd yeej, nws thiab nkawd thiab kuv peb yeej hais lus sib nkag siab. Peb yuav noj dab tsi, noj qab noj tsuag los sawv daws yeej tuag tag. Tiam sis tshuav kuv tus kwv yau kuv ntawd nkawd kuj tsis tuaj. Ces tsis tuaj ib zaug ob zaug ces yus cia li tsis tshua nco qab tos zuj zus lawm thiab. Dhau qhov ntawd los tom qab ces kuv tus kwv ntxawg ntawd txoj hmoo tsis muaj, nws thiaj tau tso kuv tseg lawm. Tus ntawd yog tus hlub kuv tshaj plaws, ces nws thiaj tau tso kuv tseg. Los kuv xav hais tias tseem tshuav kuv tus kwv thib ob los yog thib peb ntawd, peb tseem muaj kwv muaj tij, peb mam ho sib hlub. Muab xav li ntawd ces lub kua muag thiaj tsis tshua los heev. Ces dhau qhov ntawd los tau ob peb xyoos tom qab, ces kuv tus kwv thib peb ntawd nws kuj ho tau tso kuv tseg lawm thiab. Ces kuv yeej tu siab nrho hais tias sim neej no yog kuv ob tug kwv ntawd tso kuv tseg lawm ces ntshe yeej tsis muaj leej twg yuav hlub kuv li. Vim hais tias kuv cog txoj kev kwv kev tij rau kuv ob tug kwv ntawd xwb. Ob tug uas hlub kuv tshaj plaws ua li cas tseem ua kuv ntej lawm thiab. Yog ib qho tu siab tshaj plaws nyob rau ntawm kuv lub neej. Ces thaum ntawd tshuav wb ob kwv tij lawm xwb lauj. Tiam sis kuv tus kwv nws yau kuv no ces nws yeej tsis tshua khiav kuv na, vim hais tias nws mloog nws tus niam lus thiab nws tus niam hais ntau xwb ces nws yeej tsis tshua khiav kuv. Ces kuv yeej tu siab hais tias yog tsis muaj kuv ob tug kwv yau ntawd lawm, xyov kuv txoj kev kwv kev tij kuv yuav coj mus cog rau leej twg. Dhau qhov ntawd los ces txawm kuv muaj noj muaj haus, muaj kev nyuaj siab los kuv tus kwv ntawd nws kuj tsis tuaj koom kuv thiab. Nws yeej tsis tshua nav thwm yus li lawm na. Kuv tus kwv ntawd nws yuav hais dab tsi los nws yeej tsis paub hais tias koj yog tij es nws yuav los hais kom zam. Nws tsuas khwv paub hais tias nws hais kom zoo nws lub siab xwb. Kuv tus kwv ntawd nws twb tsis nco qab txog thaum nws lub neej txom txom nyem, es yog kuv txhawb kuv tiag tes tiag taw, kuv tus kwv ntawd lub neej thiaj sawv, tab sis txog thaum lub neej sawv lawm, nws yeej tsis pom yus txoj kev pab, los kuv yeej tsis tu siab, los vim yog kuv txaus siab ua rau nws lawm ces kuv yeej tsis tu siab li. Txawm kuv tus kwv nkawd yuav muaj ib pluag noj pluag haus loj npaum twg, kuv tsis mus los nkawd yeej tsis txheeb, kuv mus lawm los haj yam zoo xwb. Txawm kuv muaj noj muaj haus kuv hais kiag los, yog hais tias nws khoom ces nws mam tuaj, nws tsis khoom ces nws hais tias nws tsis khoom xwb. Nyias ho loj loj nyias laus laus nyias lawm thiab, ces ho tsis zoo yuam li tus me nyuam yaus mus tsis mus los yuav yuam kom mus kiag thiab. Ho nyob li ntawm kuv ces tsam no kuv lam ua lub neej dai zej dai zos dai qhua, hais tias tsis muaj kwv muaj tij lawm. Kuv kwv kuv tij ces ua ntej tag lawm. Kuv tsuas hnov tej laus ib txwm hais tias, xav xav luaj ntuj txog thaum kawg luaj nyuj, xav xav luaj nyuj txog thaum kawg luaj nyuj, ces tej zaum nws yog kuv lawm. Kuv txoj kev hlub kwv hlub tij, ntshaw kwv ntshaw tij, ntshe tsuas muaj los li no lawm xwb. Ua tsaug rau nej ib tsoom mloog mog. Tus txiv ntxawm no zaj dab neeg kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Kuv vam thiab cia siab tias ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj tsoom ywg, nej nrog kuv mloog thaum pib los txog thaum xaus, kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.